Merhaba arkadaşlar. Bugün Bombscad oynuyoruz. 5. videom. Ya son 2 videoda sesim nedense gelmedi, anlayamadım. Şimdi action'la başladık. Bir de Bombscad'ın ikinci videosu derken adam beni aşağı sürükledi. Her neyse. Geliyorlar. Şöyle toplayabildiğim kadar şey toplayacağım. Hadi. Hadi. Topla. Landmine. Uhu. Mayınlar çok fena can götürüyor. Ama buralara gelmeyelim canım. Ama Fox elimin de bayağı bir vuruyor. Biraz antrenman yapayım dedim. Hem siz de görmüş olursunuz. Benim fazla canım gitmedi. Dikti. Öldü. Uyuzuma gitti. Box eldiveni. Box sanattan. Düşün. Ha, bu arada aşçılar galiba gelecek. Yapışkan atıyorlar hep. Ya onu alacaktım. Evet, dediğim gibi aşçılar geldi. Çok az canımız kaldı. Öldük. Dalga tam 5'te ya. Şaka gibi. Geri döndüm. Uhu. Çok işe yarıyor şu landmine. Hida. Hızlı at. Koş şuraya, koş. Şuraya hemen bomba. Ne biçim vuruyorsun arkadaş? Oh! Bir buz oldu, tek atıyorsun. Vaa! Ya ben boks eldiveniyle ya Allahu Akbar. Ya şu TNT ile ben nasıl patlatacağım onu hiç bilmiyorum. Ana şoka girdim şu an. Bir dakika, video çıkacak büyük ihtimal. Geldim. Yok canım. Allahu Akbar diye dağılıyor. Ay, ikimiz de yani dönmekten başka bir şey yapmadık. Adam öldürürsem mükemmel olur. Oh, oldu. Şunu al. Allah. Boks eldivenim var ya. Bir de zırhım olsa zaten mükemmel. Boks eldiveni. En azından boks eldiveni böyle. Tekini al. Yana özellikle almalıyım. Allahu Akbar. 53 canı götürdü. Bu 43. Aşağı düştü bile. Geber. Ay, şu an çok troll oldu. Kendim düştüm. Bilemiyorum ama bitir diyeceğim. Ben en iyisi bu kadar yeter diyorum. Ay. Tamam. Şu an harbi diyorum.
iyiydi. Ben bu sefer biraz da internetten başka kişilerle oynayacağım. Diğer Bombscar videosu belki abimle olur. LoL'a girdim. Çok fena kasıyor arkadaşlar, bir dakika. Tamam arkadaşlar, büyük ihtimal başka bir şey bulup oynayacağız. Mesela bu. LoL. Bizimkiler oynayamıyor mu? Çok fena kasıyor bu. Şu an doğamıyorum. Ve kasıyor. Kasıyor arkadaşlar. Ben vura basmadım. Bak şimdi vura bastım. Arkadaşlar ben yani her videom dayanamayacağım. Tamam. Niçin bu kadar kasıyor hiç anlamadım. Ay, buna geldik ama doğamıyoruz. Ne oluyor? What is happening? Arkadaşlar ben şu an neredeyim? Hiç kasmayan yere geldim. Kafayı yiyeceğim ha. Error zaten anlayamıyorum Çince. Bu neymiş? Arkadaşlar ne oluyor ya? Neyse bir ayrılalım. Böyle gireyim. Yok. Altı bir farçsa mı? Bak bu kafayı yiyor ha. Oyun şu an kafayı yemiş durumda. Ana. Oh, adam tam da önümde patlattı. Şu an ağır çekimde oynuyorum. Hadi. Hayır. Düşünemiyorum şu an. Çok fena oldu. Olamaz. Çıkıyor buraya attım. Kolay gelsin. Böyle. Gelen bombayı geri atabiliyorsun. Çok hoşmuş o. Ben bunu bilmiyordum. Draw eşit. Normal. Vaa! Vuramıyoruz. Ana. Herhalde bomba saldırısı ya. Aa çok fena. Harbi diyorum şu an çok fena. Birisi öldü. Bulabiliriz. Yedi seri oynanmış.
Hayır bunlar çok iyi ya. Harbi diyorum bakarsak. Ah. Bekletip yapacak. Tamam. Bunlar bu robot var ya çok fena vuruyor. Yürü git. Ya yok artık bu ne demek? 7-5. Ya. Ya bunlar nasıl bir taktik? Anlayamadım. Evet doğduk. Bir dakika ben bir şeye bakıyorum. O adam tam da burada patlattı. Anam kendimi ama çok fena ya. Adamlar çok fena. Nasıl bu ileri atıyor? Anlayamıyorum. Adamlar şu dönerek nasıl vuruyor? Adam kendisine bombayı çaktı. Blue yendi. Adam yendi diye seviniyorken adamını da aşağı attı. Aha yarışacağız. Abi beni niçin en arkaya koyarsın? Şaka mı bu? Hadi. Hayır. Ah Demet. Ona orada nasıl patladı? Ta nerede öldü? Adam bu bitince zaten yapacaktım. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadar. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.